Бурса – один из турецких городов, где селились крымские татары, эмигрировавшие из Крыма в XVIII-XIX веках. Тогда переселенцам позволяли размещаться компактно на окраинах. Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra işte başta Romanya sonra Bulgaristanğa köçken tatarların sonradan tekrar Aq topraqlarğa Türkiye'ge köçip kelgen tatarların yerleşken müitler buraları. Bursa'da tatarların ilk yerleştirilgen mahallelerden işte Yeni Mahalle, Alacaarka, bunıñ kibi mahalleler hep Qırım tatarlarınıñ iskan etilgen yerler. Buralarğa yerleştirilgen başta. Merkeziy yerlerge işte Ulu Cami, Heykel, merkeziy çarşı taraflarğa bizim Qırımlı soydaşlarımıznıñ inmelerine izin vermegenler. Onlar kendi mahallelerinde yaşağan. В этом месте, в современном районе Yıldırım, ранее располагалось старинное крымско-татарское кладбище. Bu mezarlıq yerini daa soñra park yasalğan. İşte 1994 yılında bu parkın kenarında da mındaqı kömülgen, defn etilgen tatarların simgesi olaraq bir mezarlıq yapıldı. Сейчас в этом парке крымские татары Бурсы традиционно отмечают важные для народа даты. Со временем крымско-татарские переселенцы стали полноценными активными горожанами. Для них был построен мост, сохранившийся до наших дней. 1850 yıllarda tatarlar Bulgaristandan, Romanyadan köçip, Qırımdan köçip mında kelgende, onların yerleşken müitlerge yaqın bir yerde bu köpür. Adı da Tatarlar köprüsi dep keçe. Bilgenimiz qadarıman mındaqı işte devletin ya da belediyeniñ yaptırğan bir köpür dep bilemiz. Недалеко от моста еще одна крымско-татарская достопримечательность Бурсы – мечеть Татар-Джами. 1836 senesinde qurulğan. Tatarlar mında yerleşmege başlağan ilk tatarlar kelgende mında qurulğan bir cami. Sonrasında işte belediyeniñ şeyiyle tamirler, çeşitli senelerde tamirler yaptırılğan bir cami. Mında keleler, işte bu tatarlarnıñ oturğan müitteki tatarlarnıñ mında kelip normal vaqıt namazlarında mında namaz qılına bile. Бурса – четвертый по численности населения город Турции. Здесь проживает немало выходцев из Крыма, которые знают и помнят свои корни и историю.